Anell Dyfri, Ysgol Brwmyrddin, yn gyntaf yr ysgrifennu sgript wreiddiol o dan 45 oed. Yr hyn am symbol o fi i ysgrifennu'r darn yma oedd gweld y dirywiad y nifer y siaradwyr Cymraeg. Miliwn o siaradwyr. Roedd hynny braidd yn obeithiol yn doedd. 500,000 oedd yn siarad Cymraeg yn 2017 pan lansiwyd i'r strategaeth. Roedd fy rieni yn y lansiad mae'n debyg. Fe gollwyd 100,000 o siaradwyr rhwng 2021 a 2031 a 100,000 pellach wedyn yn ystod y 10 nesaf. Tua 200,000 o siaradwyr sy'n ar ôl bellach, 200,000 yn unig. Miliwn o siaradwyr, strategaeth, ffurflenni, ysgolion, mentrau, mudiadau. 200,000 a ran fwyaf yr rheini yn bobl oedrannus. Rwy'n gweld gyda'n llygau bach i, rhywbeth yn dechrau ar lythyren dy. Dy. Ie, dy. Dafad? Na. Dewin? Donci? Na. Draig? Na. Dim syniad. Cywir. Dim. Dim byd. Dim yw dim. Does dim i'w weld yn unman ma. Does dim ar ôl. Dim. Dim yw dim. Dim bywyd yn unman.